Dios nos ampare y nos favorezca. Esto pasó en China. Más de 50 muertos, más de 400 desaparecidos. Que Dios Padre los haya ayudado y no se hayan muerto, porque si no ascendería la cifra de muertos allá. ¿Qué está pasando en el mundo? Por toda parte escucha unos tsunamis, temblores, terremotos. Le cuento que no sé, no sé qué está pasando, pero algo complicado. Dios nos ampare y nos favorezca a todos. Ya saben, hacer el bien y no mirar a quién.